បាទសូមជម្រាបលោកទាំងពីរផងដែរថាកម្មវិធីផ្សាយរបស់យើងនៅថ្ងៃនេះបានលើកយកប្រធានបទមួយនិយាយគឺយើងត្រូវការមេដឹកនាំគំរូនៅកម្ពុជាបាទគឺបានន័យថាយើងត្រង់នេះគឺប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងមូលបាទគឺត្រូវការមេដឹកនាំគំរូតើមេដឹកនាំគំរូនឹងយ៉ាងម៉េចហើយប្រទេសកម្ពុជាយើងនឹងសព្វថ្ងៃមេដឹកនាំនឹងយ៉ាងម៉េចដែរបានត្រូវការមេដឹកនាំគំរូបាទសូមជូនទៅលោកសេងសុផុនមុនបាទ ក៏គុណថ្វាយគុំព្រះសង្ឃជាសុបងប្អូនជុំចិត្តទីគោរពបានថ្ងៃទីបត់ល្អមេដឹកនាំគំរូគឺសំខាន់ហើយបើខ្ញុំរៀនខាងបុរាណវិទ្យាខ្ញុំឃើញការដឹកនាំសម័យបុរាណយើងឃើញប្របត្តិជ័យមន្តីពីរលោកជាគំរូល្អមែនទែនព្រោះមេដឹកនាំដោយប្របត្តិជ័យមន្តីពីរនេះគឺលោកតស៊ូដោយស្មងខ្លួនឯងបើយើងមើលប្រវត្តិសាស្ត្រតិចគឺលោកជាចំណាប់ខ្មាំង របស់ពួកជ្វាដែលនៅកូសៃលែនត្រៀសព្រោះថ្ងៃគឺនៅប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីហើយពួកជ្វានឹងបានចាប់ទាំងគ្រួសារទៅហើយដាក់ប្រទេសចម្ប៉ាប្រទេសកម្ពុជាកំណងជាលាដីគោកជាលាដីទឹងជាចំណុះអាណិគមជិត100ឆ្នាំណាតែប្របត្តិជ័យមន្តីពីរនេះគឺធំធាត់ទទួលឥទ្ធិពលនៅប្រទេសជ្វាហើយព្រះអង្គឆ្លៀតត្រឡប់មកទឹកដីភូមិកំណើតពុកម្ដាយវិញ ហើយតស៊ូមតិដោយខ្លួនឯងបាទអត់មានបរទេសណាគ្រប់គ្រងទេបាទអត់មានបរទេសណាជួយលើកបន្តទេអត់មានទេបាទជាមន្តីពីរហ្នឹងគឺធ្វើគេហៅថាភ្យុហយាត្រាធ្វើដំណើរជុំវិញបឹងទន្លេសាបជាដំណើរដែលវែងឆ្ងាយបំផុតសម័យហ្នឹងបាទ800ពីរហ្នឹងជាដំណើរវែងឆ្ងាយចង់វែងជាងលោកម៉ៅសេតុងធ្វើដំណើរដើម្បីផ្សព្វផ្សាយមនោគមវិជ្ជាកុម្មុយនីស្តនៅប្រទេសចិនទៅទៀតបាទធ្វើដំណើរនេះគឺឲ្យ ក្នុងមកកាត់ហៅថាទីក្រុងធំៗតាំងពីខេត្តកំពង់ចាមចុះមកទីបំផុតគឺព្រះអង្គប្រកាសឯករាជ្យហើយនឹងអភិសេកនៅលើភ្នំកលែនដែលយើងហៅថាពិធីទេវរាជាប្រកាសទេវរាជាដោយសារតែបារមីឥទ្ធិពលហើយនឹងគំរូល្អនឹងហើយបានធ្វើឲ្យអាណាចក្រអង្គរបស់យើងនឹងបន្តរហូតមកដល់សតវត្សរ៍ទី14ណាចេះបើយើង រាប់ពីសតវត្សរ៍ទី8ដល់សតវត្សរ៍ទី9វា400ឆ្នាំដល់600ឆ្នាំសំទោស600ឆ្នាំនេះទៅយើងហៅថាមេដឹកនាំគំរូនៅមេដឹកនាំគំរូដែលយើងឃើញថាព្រះអង្គឡើងមកក្នុងឈុតឆាកនយោបាយគឺដោយទឹកចិត្តស្រឡាញ់ជាតិស្នេហាបុព្វហេតុចិត្តពិតប្រាកដណាមានចំណេះដឹងហើយមានទឹកចិត្តស្រឡាញ់បុព្វហេតុចិត្តពិតប្រាកដមិនមែនបរទេសលើកបន្តទេគឺរំដោះឯករាជ្យ ពីអាណានិគមបរទេសបាទពីអាណានិគមបរទេសនេះគឺជាទឹកតាំងទី1ដែលខ្ញុំចង់លើកជាឧទាហរណ៍ហើយទឹកតាំងទី2គឺក្រោយពីសម័យអង្គរត្រូវបានរំលំហើយរាជវង្សវរ្ម័នត្រូវបានចប់រាជវង្សទសកផ្អែមដែលជារាស្ត្រនឹងត្រូវបានឡើងគ្រងរាជមកគឺយើងបាត់នៅស្មារតីអ្នកដឹកនាំគំរូប៉ុន្តែយើងមានព្រះអង្គដួងម្អងដែរ ដែលលោកអាចយកជាគំរូផ្នែកហ្នឹងប្របត្តិជ័យមន្តីពីរដែរតែរាជការរបស់ព្រះអង្គគឺមិនជោគជ័យដោយប្របត្តិជ័យមន្តីពីរទេប៉ុន្តែប្របត្តិអង្គឌួងនេះគឺត្រូវបានរាជវង្សរបស់សៀមហ្នឹងគឺយកទៅចិញ្ចឹមហើយបួសរៀននៅបង្កក់បើយើងធ្លាប់ទៅចង់ទៅវត្តនរាធិវេតគឺជាវត្តដែលព្រះអង្គឌួងធ្លាប់បួសរៀននៅហ្នឹងហើយដូចមានរូបហ្នឹងទេណាព្រះអង្គឌួងហ្នឹង រៀនបានជើងជាមែនទែនក៏ពេលចុងក្រោយគឺដាក់សិកាបទដើម្បីថៃគេលើកអោយទៅរួងគ្រីកនៅប្រទេសកម្ពុជាដើម្បីទប់ទល់ជាមួយអាណាមជាមួយប្រទេសសៀមជាមួយប្រទេសវៀតណាមហ្នឹងហើយប៉ុន្តែទោះបីតែព្រះអង្គឌួងខ្លួនឯងនេះក៏ថៃមិនដឹងពីគំនិតរបស់ព្រះអង្គទេក៏នៅបងប្អូនគឺថៃគេជួយជ្រោមជ្រែងយ៉ាងក្រុមប៉ុន្តែក្រោយពីក្រោយរីបានហើយគឺព្រះអង្គឌួងនឹងព្យាយាមទាក់ទងទៅ សង្កាតលិកជនជាតិបារាំងបាទព្រោះថានៅប្រទេសវៀតណាមនៅខាងដាណាងហ្នឹងគឺពួកវៀតណាមហ្នឹងពួកអណ្ណាមហ្នឹងព្យាយាមសម្លាប់ពួកសាយសាសនារបស់ពួករ៉ុបហ្នឹងទៅវិញអញ្ចឹងទៅពួកសង្កាតលិកហ្នឹងបានពឹងទាហានបារាំងយកមកការពារហើយសង្កាតលិកហ្នឹងក៏ធ្លាប់មកជួបអង្គឌួងហើយអង្គឌួងចេះតែស៊ើបសួរពួកហ្នឹងដំណឹងដើម្បីនិយាយទៅគឺព្រះអង្គមានទស្សនវិស័យបើកទូលាយ ចង់ភ្ជាប់សម្ព័ន្ធមេត្រីហើយសិក្សាអំពីពិភពលោកនៅប្រចាំប្រទេសណាតាមរយៈពួកផ្សាយសាសនាគ្រឹះនឹងឯងដែលធ្វើឲ្យព្រះអង្គឌួង
ยุทธ์คือนับประรังบ้านมาด่านานิคมในประเทศเยอรมันไอ้บอกดวงนั้นเชียร์เยี่ยมเจ้าตัวนานิคมประรังนำไปซ้อมนุ้ยนำไปรุมดอกกรรมเชียร์ไปเสียมพวกนั้นจะไปกลุ่มยังคือเสียมกี่กลุ่มกลุ่มต่างอ๋อไอ้กี่ตามด่านกลุ่มแบบอย่างยังไงคือสมาร์ทได้สไลด์เชียร์เปิดประกอบจังหวะบ้านไอ้กรีดเปิดประกอบคนใดจะอักษรคือโดยการในกรรมเชียร์กรองนั้นพวกดวงโยประจุน ตัวปัจจุบันในตะกาปีนะไอ้อันน้ำมันไอ้กรุ๊ปโรมานี่นักกรรมจีกรองกันนั่นคือนักไอ้กรีกหล่อนะเวียดนามอันที่เธออีบ้านนี่ตอนนี้จะอักษรคือเสียมใบกาเบอร์ขนมวัดซะไอ้ท่าเสียมอันดังปีโกกุมนิดระบบองดวงของกาปึงเสียปึงประหลังดำใบยกหมอกกาปีเธอจีบพุทธะตัวเรนนั่นนะเธอจะนับจีบ้านนั่นพอมันสกุดมันดังจะโดยท่าจีเรียจีทิกวันนั้นพวกองก็อายุปัจจุบันมีอยู่จะนั่นได้วันใดพวกองนรดอมได้จีโกนั่นคือตอบ bàn phơi ở nơi cả ta mồ đọ đã miết đa nó còn bằng nó cứ chia giếm rồi hốt ban sầm lại từ mai những ban ai kia mà tua ông si sập cô nó bỏ nó đom tỏ tiền đó đối với này cứ thì mấy đàn ông của rú muối đã lốp chia giếm để côn không máy cu vô cùng rú tà bạn coi mò đôi chùm đơn bà răng từ cô nó đom xe nó ấy nâng nâng này để bàn to su á nữa ตะโกนสไลด์ตะบันต่อสู้ไอ้เกรดนึงจัดทุกอาชีพกลุ่มรู้มวยไปยืงบ้านต่อสู้ดมดอไอ้เกรดปีบอร์เต้นั่นไงปีบอร์เต้เชียนเปลี่ยนปนแต่กลอยปีประมาณองนี้ขยมอดเคยหนาอาชีพกลุ่มรู้เต้โดยการในขมายกับหอมคือจะเรื่องสำหรับดงเกลขนมสังเกตุเจี๊ยให้บาสันในน้องตังเจวีเดจจนของการดมดอขมายกับหอมมันเมนเต้พวกขมายกับหอม วิจิตรสังเกตุไต้ขนมวิจิตรจมลุไต้ขนมเหมือนจะบอดไต้ได้เชียนเปียนโดยอนาจักรชเวียหรือก็โดยอนาจักรปารังไต้ปนแต่ยืงตือควบโตรปิบัติไต้ขนมจมลุสำหรับลงเกียบไต้ขนมกับบอกขมายกับหอมพอสมโตยืงตอนเตี๋ยโตไอ้เลือกลุนแองแต่เจี๋ยน่ะเนี่ยลำบากขมายกับหอมปนแต่มันก่อตัวบอดไต้เชียนเปียนคือเยี่ยนนาม นี่คือการแต่กลุ่มรัวเกาะเตียนในทางนโยบายในการกาปีตึกได้อัตตาปไตยเพียบจริงนะกลุ่มรัวเกาะเมนเทนให้จำกระทาอุบายแต่ประวัติศาสตร์เป็นนะก็คือมันเคยท่าคอโต้ขมายกับหอมไม่กอมโตการเชื่อมเป็นวันเจ้าหนามนึกเวียเพื่อเอาโกนขมายนึกสกอบสกอลจัดได้คือเหมือนเจ้ากลุ่มรู้ได้กูเอาโกนขมายนึกสกอบสกอลได้อันนั้นจำหน่อยมวยได้จำจังหลึกล้างคือกอมปีโกนนโยบายสมาร์ทได้บุพเพจิตเปิดประกอบได้เมื่อถึงน้องกู ทัวร์นโยบายสมาร์ทได้บุพเพจิตเปิดประกอบได้เมื่อถึงน้องกูทัวร์เจียกมรูจำได้ที่ปีคือการผิวบทเจียดการผิวบทเจียดเมื่อถึงน้องได้เจียกมรูคือสมัยยุคปัจจุบันขมายยังยืนมือแต่เลือกเมื่อถึงน้องนะได้กวาดบานมีอำนาจให้กวาดเจียมทัวร์ครบแบบยังดำไปตกเจียหมดดอกนโยบายได้ให้ท่าได้ยังหาท่าโพลิติคอลเลกซี่นะ เพื่อทำหมดดอกนโยบายนี้คือเกตังแต่ดอลกับลังจัดดอลในซอมเปรียดอลในทวนเทียนดอลในการเลือกตัดจัดนึงออยเขมรอย่างเงินกลอยนึงด้อยเหมือนเรืออ่างด้อยเหมือนประกันนะจีเมดักน้อมได้กลุ่มรูหล่อจ้องเยอะแต่พวกมาได้แต่ประกอบได้ปรุงไปเหตุเถื่อบุ้นคือสลันโกนสมาร์คเนียแบบ ถ้าโกนเมียนปรามเนี่ยคือสไลน์ปรามเนี่ยสมาร์คเนี่ยอัดอักเตะเฮ้ยมันเหม็นสไลน์แต่โกนหุ่นไอ้ที่คือเชียดจุยเขมรเนี่ยตัดเตี๋ยจุยโกนเนี่ยตัดเตี๋ยเปจุปัญหามันเหม็นอัตมาในยมแจ๊สสไลน์โกนกรมการตะโกนหุ่นไอ้บนใต้เตยลุยพลอนตะเถือบบับเขมรเนี่ยตัดเตี๋ยโยมอ่ะนับไปจำโกนหุ่นไอ้นั้นมันเหม็นที่พวกได้กับมรูเตะไม่ดังนั้นเลยแค่ไหน เงี้ยเมื่อผมพอดเมื่อทำเมื่อถึงน้อมนั่งกลุ่มรู้ให้เมียนสมาติเทไอตกเจอมรดกระบอกลุ่นแกทำมรดกนโยบายบอกลุ่นหรออ๋อคือเรื่องเมียนจัดตุเลยนะเมียนจัดตุเลยท่ามันอักเตะจะพูดแต่โกนคนไอ้ปะปุคนไอ้เต๋อคือปวดขมายถึงอ๋อแต่เมียนออกกาสมาคเนียเก็บใส่อยู่จวนเลือกตรงกลางอยู่จวนนะแต่เมียนไฟได้แต่เมียน กูน่าเทปไตยยังหาทางเมริตโตเกรซี่อ้อยลางนะตัวอยู่จวนไปทานก็ได้อยู่จวนเกิดปุ่มปริงสันริบกลองปาริก็ได้อยู่จวนกรมหน้าก็ได้แต่อยู่จวนใด
rồi hốt đó bao từ lý ở miền ca bộ quân trên bộ cát nơi thả ban kiện môi rừng muôn đại miền giả mát tê ta luôn ai rồi bàn chú để còn sạp ấy được nè nó bị sạp tới cứ cùng ở miền tập bao mà dụ bài đồng bây bằng sao tốt nơi một đó là dụ bài ưu tư hoa chết đây đôi chờ mê đường nôm xa rô ẩm rích đại miền một đọc ngày nế nè một bị ẩm rích miền rực còn mùi đôi bắt chơi màn tì pì nhờ rực còn mùi cứ lúc George Washington kiểm mê tốp đó xa đó khăn khăn khá để bán rộng đó xa rô ẩm rích bị ả nà nì côm bà răng nâng ả nà nì côm ong lì xa rô ẩm rích bị đám cứ khăn ả nà nì côm à đây bụi đại ruột mò nâng một co sang tức đây nâng chập đọc đạch luôn bì ong lê đạch luôn bì bà răng vấn đề đạch bà ăn miên ảnh kỷ lý phiệp á chẳng lúc George Washington nâng đực nôm tốp làm bay rộng đó bà tê ẩm rích nâng chanh bì bà răng hay nâng ong lê nâng nâng công bì nâng với Canada đây nâng vấn đề nâng bê ẩm đọc bán George Washington quật đô cô này dục bái đâm bay tốc chìa mô đọc dục bái bà quật quật bà ca chia tức đây sẽ lấy phiệp hai bà ca ở miên ca bọc nó chưa được thi nhiên tập đấy bằng cơ rất thạ thôn một nôi mũi đá thì nhiên tập đấy chỗ bàn tập biển là tế rồi hốt đó bà ca ôi bà chìa bọt ảm đi căng miên sất cằn gặp lưng bà bà ca bía bà rốt ẩm nại nâng bà mình ca bía khu nế rốt ẩm nại nâng xa hào ai mà thức bà chìa bọt miên sất cằn gặp lưng chân đó dọc ngay miên sất cằn gặp lưng hai chỗ cho anh tuấn cất chỗ ở nát tí mũi cất chỗ nát tí pi cất chỗ nhưng ta đang là sau mai cho anh tuấn cái group cất đôi đại chẳng thể cất mà đây bậc ca thật rất chỉ đại đi hay và dương từ mưa bộ phno bộ bộ quân cho anh tuấn cứ đặt chia sát thời gian đấy mà phải chứ không ấy nữa chỉ bộ quân chỉ kiệm hết say á anh nói sau mai nó cái prapi anh nâng vấn đề cho anh tuấn cất off nè ông bướm đại ca cất off nè ông bướm đại ca hay cất off nè chấm nứa sát na đại miên lục lâm lục nông ca cục công triệt cứ chạy vận dẫn cất ở chỗ chặt thì đôi giờ vô sát na mò cục công mùi tây những chứng minh rốt thắt từ mùi mới cái sát na mình ai nở lục lâm chỉ mùi rốt thả bà đây nếu ai miên sức cướp sát na cướp bẹp giang còn đấy tụ bay cứ sát na cắt từ lịch sát na đồ mình nên miên phiền tràn như na nở rốt mình cái đói còn đấy ở miên sức mò chỗ bốc chỗ bò chỗ mua chỗ bái thì ở đây như ngay hay sao là thua mình vô sát na chỉ sao là thua thì cho vận tuấn cất mới cái thằng bà mình lấy vô sát na chỉ sao là thua mình lấy thiệt từ nóng còn đập đáy rồi bỏ phụ sát na đại cả phụ phụ mình lấy để cho vận tuấn con ấy những ruột chân bị ong lê mỏ hay nó ong lê nhưng đang là cắt từ lịch bị đám cung cung từ ngõ đại ong lê trong cung lấy từ xóm ảnh nhát bị pop rồi bỏ cắt từ lịch chẳng thế bàn ong lê bỏ cắt sát na bỏ luôn ấy những cái mũi chmu những cái anglican những cái anglican ấy cứ đầm bấy cục cung đầm bấy ai tăng tăng đại luôn này bán như ngay hay catholic luôn này miễn sa cam phep phụ đề bậc cát không một chăng giờ họ ta protestant về ta niệm một chăng á hay phụ nó ngay rốt mao sao rồi cứ kích pi ẩm nại sa sơn bậc catholic đại sa hào khô cơ bị đốt một nửa từng ruột phụ nó ngay chân trời bằng tôn cơ tha sa là thua mình ai miễn lư sa sơn thì tự bứt tha pi tha god vitra nó không rồi mến còn tại vì chỉ riêng lục cây sọt sạt, ở bên riêng bò thì tẹp đấy, lùi bò mình đấy dừng đã cọt vị trả nó cứ xong coi tha lùi mình bên chỉ ăn thì tẹp sát sanh đấy, lùi cứ chỉ cẩm lăng để cọt bị như chia bò mình nu, để mình nu cho thể prang com rít com ro com sắc xả, chẳng cho mình tuân cọt tục à, một đọ vô bài nó chờ nữa tên, anh ti mũi cọt chuột, anh ti pi cọt chuột, cọt ắt cho anh ti bay đấy, tụ bay để cọt chó có cọt chuột đấy nè. Hay bởi vì các chiếc sách tranh mà mình có quạt thử bán đây nè. Còn đây có quạt thử thì có liệt bỏng. Có sợ chất tơ thì lạc, tơ dòng rạ. Mê được nôm đôi chọc vấn tốn ấy, chia bên đông cũng rú. Đại chỉ lê cư xin nhiều bái ấy, đại chỉ một đoạn nhiều bái. Đại chỉ mê được nôm cũng rú, đại chỉ nhóm trong khơi. Hay trong ai dụ chôn không ai dưới nâng. Riêng số đây to su mặt tệ, đầm bay khiên tờ rốt, đầm nạc ca bẹp nâng á bạn. Nâng ấy, nhóm sẽ khai bản năng xong bỏ quân bạn. Bà xong một con nè, lộp xanh xe phân ở bàn bà xe đọc khóc bài giang lọ riêng rộp tăng phì mai xe máy đa môn ngân cô mục đo bài chất bọn hào ở chiếm xe nó cứ riêng rộp phì thàn ca nè dô bài nè gravity đại bảo dùm khăn nè ca to sư rồi bỏ cho vợ xinh tôn đại chỉ mê đọc nôm đồng bông phát nơi xa rốt ảm rách nhị thông bà chôn chụp phô lục tu bình tao lục tu miên tè xe này giang nè đại chụp phô bà thiên bọt bỏ dương bàn đạ tha
dương tới ca mê được nằm cùng rù nơi Campuchia ta Campuchia dương rồi ngày nâng cùng phong tài chua ba nhà hai hai mê được nằm dạng mắt tôm chỉ mê được nằm cùng rù nơi Campuchia nó lục bộ ba số một con bạn học quân trần nộp nộp nâng tam nhóm mình copy mùi dịch hoàn mà lược màu tế mình thả có bánh đá nhóm chẳng lược thả mê đức nôm gầm rù nâng miền pi giang nhớ ngớ miền pi giang mà giang tì mũi cứ đức nôm lọ đập bấy xâm rạp bà chế bà rõt bà phần khuôn rước bị phục lục rồi mũi tiết là đặc nôm mũi tiết đặc nôm cùng rùa khó miền sập thái chẳng á vì miền pi giang chẳng á mình mến miền đặc bà tê dương đây bà tê krao bị bà tê dương có miền này có bắn tay những phát áo từ lứa bà tê dương sập thái dương mơ khởi cho mũi bọn mà lực rượu đào mà hỏi về chẳng ai tham bì bộ vợ đồng cô máu với nhà khi nhóm bài thèm thoi đấy khi nhà tâm trấu khi nhóm tự tu dục bản nó phần đấy khi nhóm dễ em biết bài chập bọn ở đây sam sai tập chăng mà này dương ban tự tu mê đặc nòm xa hào dân được với nhá sai tập chăng mà này dương ban mê đặc nòm mình prokop đòi quân ở thọ tê nâng chấm pu bất tế Campuchia bỏ dương bộ kết tới tăng bị năm chết sắp cột màu tam nhom tròn cạn màu màu bồn tăng ọt nhưng đang hơi nhom dụ chết bẹt sắp ấy chẳng nhom bàn tròn cạn nâu rộp bom khu khâu tiếng ọt này khơi thả hô hè rồi hô một đòn sập ngay nữa cầm rùa cọ nâu tay nâu không nông bờ tây cam bị chia nó mình prong tàu nào sợ chẳng cầm rùa cọ này thưa ơi du bộ chôn dương bong phôn du mua chìm nôn để mình bàn kết đỏ kết tay pi ẩm pơ cọ ẩm pơ dùng khnông tam đâu thưa tam mê đắc nom đây cầm phong tự đắc nom dương ơi vì nè chân mê đắc nom rồi biết năng dương mình mê túc chia mê đắc nom lọ thì mê đắc nom rồi biếp này dương mình cua sạp cúc quay đây có bàn thư thầm rạp dương thầm ọc này bóng phôn chia phù rõ tỏ dương mưa khơi nhá dương phì cha na thầm ọc này thả tớ dương khát được chấm lên là dương bàn được tu mê đặng nôm mình là o đôi sọc ngày nắng hả mình là o hơi nâu để mình là o to được tiền mình prom chọc sọc ca xã hao dung khôn ông cục bài giọng nhằm dây phi mê đặc nôm để mình lo mùn chân sắp ngày dân mưa khơi nhằm ọc cái đi dùm buộc khi nhóm bong phôn mà dừng hiếng là cố thà mê đặc nôm nâng mình lo đi mình trầm trâu đi mình miên hao thà giúp địch thua nó khôn ông xung cung ấy quát mình bàn thua ở quay hao thà chỉ hao thà mà nó sụt thua nằm bây sầm rạp bị chia bờ rạp bờ phần khuôn hay quật khmien dứt để thò nó không cùng bọc quật để quật bàn càn cạp thế chẳng với để quật cùng bung tận đất nòm nó cứ đất nòm ao vì nè dương bắt bong ở với chờ na dương bắt bong mà nu dương sập ở với buồn liên là hốt bọn to sập là hốt đó sập ngày tiền dương mình sập đôi pi chậm non bột bột bảy năm mười khai nó thế có phần đấy dương sạp xinh lâu nữa dương sạp xinh đòi xá nè đất nó mà lọ nữa anh giang mày tí dân tí hoa sọc thầy tí nhà sĩ mê là tí hoa như chôm tâm mà đón đâu để bọn con dương cùng phung tay tổ tu rong túc với tên nhiên đòi xá nè đất nó sọc thầy nữa tí mùi bọn con dương khoa khát của bạp giang chỉ bị xe cứ đầy thư ca rù nâu khuyên sọc mà đông rù mà nì krom kuro xa quát sập bài để khi này quát bảy bộ phun côn bỏ quát cầm nô sầm bát chiết chẳng bao màn quát vô tổ cô nô chắc quát chẳng ót đôi phun chẳng lui chẳng cắt chẳng miết chẳng prạ quát vừa với cả bán được không ta dùng phu bong phu ôn dương bị chia bọt rọp liên nhá mấy buồn liên để trâu kliệt cha ăn pi sọc thế
đòi xa quạt quạt thua tốt bộ mình tha tê bị chia chun riêng thoa mà đà thì xuống bây giờ nè nào ta cần nặng bạc xin để ôi giờ quạt mình bình chết có trâu chạp chóng đã cục đã chứ bạc miên là nà này dĩ ấy mà mặt thì chân tàng oan ấy riêng bộ rộp mình chết chọp thế cứ thà ta và chia bộ rộp dương này clip chạy chân bị sống nhưng dương bị dùm nạ sống môn tích tấu bọn ôn dương chỗ chết sẵn đạp nè chỗ chết sẵn đạp ở với mà là chỗ chết sẵn đạp thả rương nâng rương bất bất tâm mà đó cứ ọt miên của họ thế nè dương khơi nhờ toàn sở máy này cứ sở máy này dương trâu mưa khơi nhờ ọc khơi tàng Facebook tàng tàng phânếch sọc của dương mưa khơi nhờ đôi chân này cả bát bong bong bà ôn dương bị sọc thế đây mình ai trọc mà vinh bàn khi mình đây khi mình thủy tế thì dô ở hơi rồi thì chạp đặt cục tiệt tàng ọc này bong bà ôn dương bị chia bộ rớt bàn tổ tùa mì đặt nó mà khóc dương á mê đắc nôm để thêm quân là thua mê đắc nôm đã mình thua ở dùm rong dùm rong chết bị chia bố rốt thua dạng mấy cứ thả ớt miên cả túc bụng mà nính chư chạp chùm bố bóng phụ dưỡng ớt khuyên miên xì tê chẳng ạ nâng háo tháo mê đắc nôm mặc rõ hơi chẳng dương là dê ẩm phí đắc mê đắc nôm là ổ vinh nè mẹ đắc nôm là ồ sắp thay mẹ đắc nôm dương ớt đeo tự tu là bây hào thả ca này nôm bị bật tê cao bị bật tê kê chư lươn bật tê kê miên man kì miên xa lật thó sống cung dùm rạp chì bà rốt kì dứt để thó kì miên chắc mắp rốt thả tâm nôn bò kì miên kì kì prơ hơi kì ạ nổng vọt kì ớt xâm lập chắc bắp rốt thả tâm một nguyên đại bàn bằng cách màu nhạc trầm trâu một tế cứ kì bà kì miên giúp địch thò kì miên xa là thò nó khổ nông nông kì bà bỏ kì nhạc trầm trâu hay kì thay ra xa bởi chìa bù rốt kì kì mưu tăng bị cất đau lòng nghiên tăng bị chư chìa rút bạp giá kì bì xa cứ xét được cái chết kì bỏng bênh mầm non bởi chìa bù rốt kì kết cú nà nì hào thá mê đặc nó mà ọ cúp bài giảng mình men miên tập năng tế cúp bài giảng tập âm mi đặc nom là o nâng kí kí đo sải bảy hà cả lại na để bị chia bộ rốt miên túc lủng bạ về thân nia đòi proca na mui dương tia hoa đã tức lịch cho chia riêng tội mui cho kron tập vào pan năng bồi dương bìp thiệp một bát tê kí một bát tê canada thả đoạn làm rịch mình kí kết cú bóng phun kí khẳng na na kí kết cú cái đó sai ở bị chia bộ rốt cái cứ thả thưa rằng mấy ở bị chia bộ rốt bàn thu ra trong này cái sờ lạnh mình chết chọc đi bị chia bộ rốt cứ sờ lạnh nhá mấy đợt nom là o phúc bên đây là o cái sờ lạnh nhá tại tôi từ về dương à phò nè dương à phò bị chia bộ rốt không ai dương à phò nè đau dương mà chú mấy đợt nom đó cầm nai cài sờ hào miên tay đọc bong miền tây à vút vượt tập phan làm bay sầm bông bong bông nhiều sắp ngày dương mưa khơi nha dương mưa khơi tham mê đắc nom để mê đắc nom dương sắp ngày nè quạt bạc ca sừng kềm chỉ mui chia bờ rót anh ta hãy khem miền tây bờ miền toa đã luôn nè anh em sầm rót sầm rùa ao rùi khôn hãy thưa mấy thưa tam quật quật tha chẳng mấy quật oi sầm lặng là ni quật oi thú ba là nô ấy cứ tha quật chi chẳng rứ nó sọp ngay quật chi chẳng rứ tia ho đôi nè hình vần là ân là vần là màu bị chụp bồn chẳng ấy có đấy chẳng bột chạp vần là nó ọt màn ấy tôi chạp ôn chạp ở bụng bà đai ấy chẳng tâm án ấy mê đặng nòm mình men miên cun là thua tế bòm phoàn chiệt hai chẳng khiêm lực mô tặng ổn ní tặng là ổn tặng là có nước khiêm miên phần năng chạy chung đó bằng ổn tặng ổn ní hay dương cái trà na tặng ổn ní nâng ở nhóm sân khách phần năng sân ổn cư bác xong một con năng lục bụng bàn bọn sài hỏi bàn miền xa tha mê được nôm
miền lo miền đặc cọ đại đặc nòm lo tới cứ thua chia phần ro đồ nơi sọc sọc bài ở rừng ra nâng rồng rươn chia xe hết nó cứ và tài chi tiền mua miền ca à bị vọt nâng chia phần ro miền ca nghe thua mình miền ca chậm nã sọc chia xe cứ phần ro mai sọc ngày nấy cứ ban chậm nã sọc từ và tài thay chia tràn miền tên đó tại ro liền nè bà hay bà tư khang và tài cái càng bông vĩnh bà tam dương mơ đây nó cứ đây cái thằng bầu nó tôi chưa bà tê con bà chê dương mẹn tên tại bà chê bọt máy chùm ná sọc tư tại chất độc mơ nè rồi có độc mơ nè chuyện thật hào bà ní hai cứ chìa cả đặc nôm sọc ngay đại thua ai bà chê bọt chùm ná sọc trăng mẹn tên lúc xanh dự phần ta bị lúc mình xa ca bị môn ta mê đặc nôm cùng rú cứ đặc nôm bà tê chết đặc nom bị chia buồn ao miên thịt phía bị chìm ran nâng cao bị vót đôi sầm mai ông cô nâng sầm mai một nương cô cho phải chụp bòn này đại mẫn tây rót hạ bị ba sắp ngay đại cầm phong thưa cá chìm xe nó cứ nỉ vô ra mẫn tây chẳng ao chẳng cồn đại tai tai uất nỉ dây cái đánh tha vật tê con bị chia miên son được phía miên ca đi chìm ran chỉ khang ba phía thiệp chỉ môi nâng capi chấm non, sắm máy khay cả họ, thấy quạt quạt nó ban nỉ dây mực clear tiết đại chỉ tiệm pin nỉ dùng bọc quạt nó ban phần năng háo dục phần nào tiệt, ta tiệm dạng này ta bờ bờ sân bao vị trí pro nó quạt trong ban còn nắng được kho trong ban lượt năng tiệt bảo tiếp tiếp chỉ môi năng ca quạt từ tay chật hàng bảo số một quần lục sinh toàn. Đó còn năng ấy nhóm được là pi cầm ru về tiếp sau bộ rán rồi chờ bắt chế mặt típ bắt chế mặt típ pal sorry giờ mặt típ sau máy bóng cứ sau máy cướp bẹp tê bự chi hay con yo bay cá đặc nom pạ yo bay tê bự chi còn nắng chi tập tay sau máy lâu ở tuần miền tây bạn chẳng biết đi chậm rán tam sau máy cá đó hay coi mọi dương khai chia cá đặc nom bẹp bề mặt sạt hay bề mặt sạt nắng có theo ban kia bẩm bát này bề mặt sạt sau máy bộ rán á phô chia robot đại ca bọc bạch đá bề mặt sạt nhé chẳng thế ban chia cùng một lý ní cứ chỉ nét sọc bề mặt sạt khăng trên nẹp chia tay điểm những dễ chọn mà lấy dương mới không lố á thì cùng một lý đã miến ta miến tục bề mặt sạt thì ăn miến đây chắc sầm lú đã là mê được non không ai dưng chú cá bọc ong miến sạt chiêm bề mặt sạt tại bọc ong ta xếp cục lên mùi bụi cùng một lý á lại nó ngay đã chia ca chia rớt mật phía khó hay mình điên bị vọt sạt mình đi vọt sạt cứ cùng một lý ní kế bạn để vọt bẩm phanh bề mặt sạt bị chia tập tay ở bề mặt sạt bẹp đại ca nó lươn chiêng bụ bị chia tập tay tiền bụ bị chia tập tay đôi chân nó ỏng lế nó ỏng lế kia nó tụt bề mặt sạt bằng mặt trào tay bị chia tập tay đôi kia đây vô nữa sao rồi break ở đây càng đá chồng chồng nó bề mặt sạt bằng ỏng lế ông xử lý đôi kia đây nữa tay bẹp chia tập tay tay bẹp tay cùng mình như vậy mới có đây hàng chân cái đây chân cái đây rusi cái đây chịp ra tê rú xí này cứ chịp ở tê mũi để bọc cát lăng là bề mặt sắt á hay bề mặt sắt rú xí máy muốn cứ lăng á bọc cát tê rú xí tiệt chân được kia này giờ mơ đứng phía chân bị đám sạt đại còn đây là bọc cùng mình đại cá kê mình đã sạt lạnh bề mặt sắt đây tại hai bên bàn giờ kê ôp thom bề mặt sắt không ai tôi đầm bay thứ dọc thứ chỉ cồn ọc bọc kê dương ở bọc này dọc bay bị chia tập tay sợi phụ bạ đại dương bọc đất tham lăng đòi cách bùng bieng son bẹp từ con bari này cứ ở đây để nhóm chồng vậy cứ bóp coi cho nam cao sập bay nữa đại dương mình ban địa xa kia cùng ru lõ đại dương chuẩn chỉ sập ngay nè chuẩn chỉ khang mới tên kiểm soát cứ cả bỏ cho nam pipon đọc bổng bay anh bỏ cho nam pipon phải bay cứ ăn miên thô miên rồi lục để sập cho bà bay vậy hay đồng ý cái nào ôi đặt thóm cứ cái nào bạn sùng cô chiết chắc mình dương miên sùng cô chiết ví dụ sùng cô chiết tu sùng cô chiết nè làm bay để xa đầm lầy nữa, để xa đầm lầy nữa, để xa đầm lầy. Hay cái ca để xa đầm lầy nó cứ chỉ ca trong mình chia tha cô thì hôm bao nhiêu chân không ai cứ mình bỏ bóng chó đi. Nơi đầm lầy, nơi đặt thầm núi đầm lầy nấy, nhiều bài chia tập tay thầy phụ bạn để đặt thành năng đòi cách vùng biển son phía tây cầu Paris. Và nếu ngay là dân trong để xa đầm lầy nữa hay đầm lầy nó ở miền Nam chân chỉ bàn để, ở miền Nam chân chỉ bàn để. Bị đầm lầy dân ở miền bản đai biết chịu tu tu ấy. Để dân ai xài bán thì phải chậm này lùi chờ. Thế là lỡ ớt đi. Mình là tu sạp đáy, mình internet cứ dân ai xài bán.
vì tới chia nè sao buồn mình sẽ cùng hỏi chắc được bỏ đại ca thua ở ban lấy nè chia yếm bà tu tu bị chụp bọc luôn cột cột như thế nào có miếng sợi phiệp thì sắp ngay có miếng sợi phiệp thì nè chắc anh chia propon etpol muối đã thua nhà đặng nón nước mưa bọc luôn anh ta quay đại luôn cất nước mình bên trời từng hỏi tí hay quay đại luôn phơi nữa vì chỉ cả sầm nó đã mình ai chia một đoạn vô bài bán đi nè mình ai chia một đoạn vô bài bán đi tiện tôn nâng chấm lại chi phí ca priệp thiệp ca đi chấm răn là bọc cảm chia tư nâng rồi bọc mai cả hôm đi cứ dân đập sầm rập nè đại kia mình bán kết tháo đập tới đôi bồ hả nè và đây bây dân vô một kết tàn tích cứ cái cọ dân cái bọc dân từng xóa xóa thêm nó chiếp xe nè miền nằm này nhận là vô bài bị chia bị thọt mong cứ chia bị thiên sản nào thêm nó bố tha chỉ biết nó ná cái trong màn đi chùm ra đây trong đơ từ mục mình mến trong đơ thoái cõi đi ớt đi chỉ biết niệm niệm miền này trong đơ thoái cõi đi tôi bay bụng đây bởi đến con dương cái đó con dương tao tới sợ bắn ở thầm dream big sợ bắn ở thầm hay không ai dương dương gì mà ở bụng mà đáy thay vì là nguồn rồi hốt đọc chơi bọn lùi cái cục bệnh giáng trong ai cô nâng riêng chết của mọi là nguồn đối bụng mà đáy mình chẳng biết xa nữa miền đây thầm mạch miền đây thá ở bụng mà đáy cho lòng cắt rồi bọc mai của hôm còn tay bụng mà đáy nâng chia dìm sạch sọ chiêm sọ đầm mấy cà phía có mọi côn thịa tức nóng ẩm tiện nâng bẹp tiện bẹp nào tiện bẹp ở đất tất cả đại bụng mà đáy cho lòng cắt nâng chẳng nó bên đây miền làm này để vô rừng nâng một biệt thiếp đầm bây chatify và này ta đầm bây ôi cừu này sọp cho bạp nâng cứ nẹ đẹp đáp cứ căn đẹp sọc bơm nẹ mềm lại bẹp nâng cô nâng dô bài cầm bật chìa ngay nì miền lan trà miền ạ kia xong sky miền lâu cực bẹp giang cực bờ chinh khmai của hóm cứ chế bia xa của họ bọc ra để con khmai tiếng chát tăng khmai chếp xe khmai khmai mình ai nhạc được lúc bán này chiếm xe nhẹ đặc nôm đềm đó là xí bạc khe bạc chìa bổ rốt còn tế mình chọn lại bạc chìa bổ rốt đứng đào tờ mục đòi cả biệp thiếp cho mùi khmai của họ chàng sẽ tự cách chiếm xe cứ sẽ tự cách đừng đềm đó lúc xanh dịp hoàn sau một hình sách phong đề nhóm bạn châu một cách trong lý lúc bạn mình sẽ thay chỉ cả bọc ra dòng mách bờ phụ nữ dụ rộn trầy sọc ngay ní đại tay nhảy tha miền mặt tàu miền lan tràn chương sầm máy mai cả hôm à quạt tràn chương sầm máy mai cả hôm tại phần sân bờ dương cả lấy mưa tôi vẫn cứ step mềm lan tràn mềm mặt tàu tràn mềm đội lục sỏi san tha vật tê công việc chia dương sắp ngay ní cứ xây được cách đi chìm rán khăn mềm tết đó thằng sầm rán tràn thua ơi step lu đo phliêng mau tập là mồm phliêng là mồm thưa ơi tập lịch tì còng nông bình tiền nó lục xây như thuần bạn chấm lại những cứ gọi của họ bán chạm ba đấy mày cùng riêng này giống cứ phục mà đại dương chặt chặt dương gạch tan chặt mà dễ gặp dương nữa cứ sập đặt ta lục miền bắc mày lục chi dân họ lục bỏ cứ sàn duẩn rồi bỏ cứ đặt bỏ cứ rực bàn cứ đặt thoại cúng nữa hay bìa mặc sắt lục trường chụp đây vừa lục mà ao chia vừa rót thợ chia vừa rót đầy lục kia chứ nghe bạn bạn bà nó cứ bạn bòn nó chả chả cần uống chứ nghe bà để bòn nó cứ sầm đại ở lục thợ bàn chụp chơi bố miền là bị trụ tu tu chết đẹp sai đường này ở miền YouTube ở miền Facebook tê chứng kê cài cọp chia vừa rót bán đòi cà phê chia bị thọt này còn đây coi bao nhiêu năm cao bảy chiếc xe rồi viên năm pi pon đập Facebook chập đầm cắt lang thôi cái nắp sạc chết nhưng xong chết là cái nắp sạc chết để rung khi nó bị chụp lại mùi tại chụp lại để tầm khăn ti mùi nó cứ dụ cái chuồn nó tổ tu buồn miền tam Facebook làm cho chơi chơi đi chìm rán này lục xây còn bà đã bên chân cột mơ khơi ca tiếp thiệp ca này dễ ca của miền đó nó cứ chỉ ca của họ bọc ra căn đây là gì? Phụ nâng căn là chợ ẩm. Thế ở đây là một căn nâng cứ immigration cho nó chẳng lạc sử dụng. Mình mến cơn là mến Facebook hay đường YouTube thế. Còn đang trong công thế. Còn ta cho là nó chẳng lạc sử dụng.
chẳng phụ ở rốt kê ọt lòng ngon thì kê ả nất khả mạng dưỡng hai bà tế kê chìa bà tế đã cho hạt lịch khá lực cách bông bình xoắn rịp nông bà rí kê ọt trọng bỏ bóng cả mà chìa trò thì chẳng đồng bày chúi ôi bà tế nên mình gặp lạp đố cứ trời ôi bà chìa chôn miên à hộp chóc bình cực bìa chẳng màn kê ôi EBA đồng bày ở miên rồng chá nâng nông krong nâng nông nông môn xe tự cách đồng bày ôi bà chìa bà rốt nâng chậm nạ sọc bí phùm gồm nạ khuôn mà thuơ cả chậm nạ sọc miên bì ở phết nâng cả mà chìa dưỡng cư chậm nạ sọc nâng nông sọc cư bì sọc xe chân ở bót mà thuơ cả nâng tì krong nông bênh hay nâng nông môn ạ bì bót xe tự cách đầy miên rốt chạ cắt đế hay nâng chậm nạ sọc chanh tư thái chanh tư cô rê kháng thú bồn chạy đàm hay cô ca chậm nạ sọc ní cư chìa cùm nất bóng ca sạp chết kì tha bà chìa bà rốt mình ai đuôi kẹp nông đố nghe bà quật nào ta kẹp nông nông phụ đạch ca nâng nơi ta bọc bà rạc họ phụ quật bà tiết á chẳng quật chanh tử quật họ bàn để nè ngay phụ sạch trây để quật một thư ca nơi tam rung chá bà quật xạ chịp xạ chịp bùng riêng là bí xích cà mộc cò thơ cà mộc cò nâng chô rùm xạ chịp xong chìa tha nơi cà mộc chìa dưỡng cư xạ chịp cà mộc cò cạch đế khăn đấy hơi chùm nuôi chá nà đâm bay chúi đâm bay bùng riêng là bí xích ca nghìa tiếng hoa nâng ạ đa chìa xa mà đây thua ói chùm nạ sọc rộp liên nè nè dụ bật tay khám ai dưỡng à lỡ gọt cho dụ xam xe sắp ấy khai cho xe chiêng miến cô nên cháu ấy nè cứ phụ gọt chế ế chân ở trên gọt chế phần nghiêng nè gặp lắp đồ vì đàm lấy bọt nó nằm đón cứ kì vô sở rõng tỏ ói bụng bật đáy bật một từng cụ xá đàm mấy bọt nó ói tê bà đà lạc trường lực trường nó buộc miền miền bị trên sở rõng ấy chân á nó mà đào bọt nó cho ói mà đòn tay đọc bê côn côn gọt một thứ cá gọt gọt quần tờ bụng đài vĩnh mê phùm nâng tờ sở cọt bụng mà đai bụng đai thấy anh tờ gì mày cất à lỡ anh ruột là xa côn đấy nè côn kia bỏ nạ bỏ tờ chẳng à nâng dương tờ xú cha cha nâng phùm á mê phùm nâng nhẹ tờ cùng riêng oi phắc tức giả bọt cơ thay chẳng hay nhá ban tờ sở lạc chọn anh mà sở lạc tê tại côn anh mẹ bà nê kì miên sở lạc bìa bỏ kế á à nâng cứ rương quật à cha sọc khmai dương gọt thờ phì xa mì giang tiết lục sinh phuẩn gọt tha khi nhóm chả chào hơi hai câu khi nhóm của việc đọc lạp đây ông mẹ nào mà đại có bao việc bàn đi rồi mày đi thấy không à cứ đọc bên trong phim trên phú quạt tao rừng cột bán này tao rừng cột bán này chắc màn chìa miền ca bọc nọt mấy ca pháp đồ kháng hay cha cha tụi nó cứ tự tu chùm nuôi bị cồn hai cồn nè prap bị phnom penh prap bị cổ rê gần tụi bốn prap bị bà tế thay tớ vinh tha mấy con bọc nọt oi cả nạp bạc mùi nung bà mẹ bỏ ói bị giặt cốn chụp lại cho lùi ói ta thử bọn cứ anh đứng bươi đứng bật á mình đứng lên xoáy nè đứng bật chẳng hạn nên nê ca nữa ngạ đây là bà chia bị thoát đây mê đặc nôm lộ con xe gọt thuế nó bị áo bỏ đẹp bị khu sửa mai cốt can đặt phớ can đặt backfire bà nê ta thì sao ông lấy thật backfire bà nê ta can tệ chuẩn đôi chuẩn đào đăng vầy khăn hồn ai chẳng á chuẩn đăng vậy chuẩn đăng đong vầy khăn hồn chẳng cứ việc vay từ lọp mà còn bên cạnh là cọ chẳng thấy bàn dân dễ bị cùm ru là ó rồi bao mê đằng nón cứ trơ miên samà thiệt thế thấy trơ túc một đoạn này dọc bay đây là ó mến quất chia diêm cai nhầm nát bàn du chẳng kế hay sao quất từ sáng quất sáng tâm này anh tâm miền nam sao quất hay bà quất từng gì chỉ mui Donald Trump tụi bay đặt cả phải Donald Trump có quất sao chỉ mò ai lộ hôn sàn đấy cái thằng ó này anh mến Prime Minister thì anh bật thiên President of Cambodia cái bà bịa nâng tờ lộ con sáng cái trong dễ thầm bên Donald Trump nâng ọt đăng của quân dụ bài khám ai dưỡng ấy anh nâng đại ca bài Donald Trump không còn một nói đồng lại không vô cơ thân này anh mình cục cung bịa nhiều đồng trái này anh cục cung đọc bịa mạc sát ấy kia chứ nếu cái trong bà chẳng Donald Trump ọt chỗ chất thế khuyên quân đại ca nó ẩm rích thế quân một chỗ chất đại ca bài phục và lùi nó sau khám ai thế có chỗ chất thế anh nâng cầm lên cho mỗi phụ lục sinh phòn lúc Donald Trump thì dành chẳng bà chưa cùng nó lộ hôn sai với bà ai chỉ ca kịch bỏ của chị của rốt nè đường ấy thèm hạt sắt quạt khục không bá và dân bảo thèm hạt sắt ở miền này không nè bị sọc ngáy quạt trong thì nhảy nhảy trên một thèm hạt sắt bàn cả anh cứ kê đôi cho bà vì đó rất thọ tâm nói những đôi chị ca lực lên tàu ơi phụ trong đi công quan không được đâu được miền thì bây bị bọn anh kia chết ấy nó cứ bề mặt sát lộ miền chân tiền nó sẽ nữa tại lộ con sát cật đôi chỗ bạc cật thà tôi miền cả nó mất pin nhiều làm trời hay tao snare đôi nhiều làm trời anh nó cật
cứ đọt ẩm nay bị bệnh mặc sát từng ngọt hay đôi chìa cả này không đọc thật thông nâng cứ bệnh mặc sát chìa kiện mềm chìa cả tốt bệnh mặc sát chìa kiện mềm chìa cả tốt nó không thả bàn chết dừng miễn cổng bụng xa cả bị chết cổng xa cả bị chết cứ miễn bệnh mặc sát chìa bật thiên cả bụng nâng cứ ạ kiện mềm chìa cả này chừng cốt chừng tức chừng ạ ca hay chùm này rất mặt trái cơ xung cả bị chết cứ miễn ả nát tại pram chân nam thế chìa ả nát đại kỳ ổ bật tật lớn đòi xa cả nạp bạc nâng chân nhau hay mình miễn chìa ả nát nhẹ bật chạy cơ tế thế đôi nợ càng đa chừng rất mặt trái cả bị chết miễn sức tầng quy sức đập nợ cả bật chung xa mạch này xa mạch nợ cả bị chết bỏ cả đá bằng thế chắc tiên sức cứ miễn cầm nọp chạy nợ chụp bọc đối với này, dân an tới tam chấp bắp bằng dân đông ẩm nai bật bật cọt. Phần này là số máy khi ớt ơi dụ chuẩn năng riêng ở phía ẩm nai đã miễn đàn cổng nót được bọc này mùi mùi tế. Cần ẩm nai bật sập phía ẩm nai sập phía ẩm nai nên tế bằng nhận nên tế bật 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 nông tử là cả nên khi mình vô tạo đạo ơi riêng ở sở lạp hơn không? Nế, đầu nâu càng đá này bởi riêng đang bị thân nạ đi mùi tới không? Cô nhóm tới riêng hạ đi mùi có việc đăng đây. Khi chấp đàm đá, khi chấp đàm đọc đế chô tì của mũi, khi chấp đàm riêng chơi vào đời. Tại nó sọc máy miền mặt đất mũi nâng cơ tha dù bà chôn khám mình tới cực cư rừng dấu bái thì chăm mà dù bà phây bàm sân xong cực. Anh nâng dế nâng chứ cút lọp sọt ấy chung mô thầm mặt đất ấy nhận. Dấu bái cứ chân nặng bài bà bùa rốt ấy kì bà riêng đang bị thân nặng tì mũi tới ấy mặt đất mũi nâng thầm bài tờ khoa bài tờ riêng sốt rừng đăng rừng dấu bái chăm kế bây giờ bộ luật khmer nâng cọp khai kế, chắc mình bị ắt chia biên miền chia một đoạn dọc bài lò, hay bị chia miền chặt thế, bây giờ miền xàm thế nó dường từ bờ biển côn dường ngoài khla han, pro, dường chia bộ một đáy, nè, dường chia bộ một đáy dường bờ biển côn như thế này, thạc côn, khom biển, côn tao tại khla han, côn tao tại châu đại smog luôn án, bộ một đáy ngày nào muối nâng chặt sập hơi, mình anh nào muối côn bán đi. Anh ấy ban cái hậu thần mà nước miên sảm thì thế cho nên sao không ai bị chia bột là hắn chấp đặc cục có mấy bom phi bị chia bột luôn này hay mà luôn này ăn ngọt vậy chắc mà cái cho thà chuôn đó nó cứ chuôn cẩm xa luôn này chết ngọt ta thấy nơi té khom tật đo tật kíp dùng cắt kì anh nước mà đây là mình nung miên mi cha thì thế cứ mình miên thì mình đang nằm guru lo thế lực nhom lực đường chạy vào toàn chăng quát sợ chết thôi chỉ ti bực xa thôi chỉ thấy oai kỵ đặng nón không kỵ đặng nón chẳng á tụi bây giờ đâu bự tê Mỹ cản đá những cái oai không thôi cái ca thông thoáng mà cái cha cha kia đâu bị coi không vinh cái không đó nước men tôi là côn trao bọc luôn ai mà thơ ba đấy nè tại sao không mấy cái oai không đấy tại côn trao kì hay cha kì nó kì rùm cái này là bay kíp thằng cọt kim chân bọc cam bị chia nè anh nói cái chưa có rùa cọ đâu hay su tha nè anh trong ruộng bàn mắn cho nắm tiền hay legacy cruza này anh đang miên đấy nhóm xong một chế thà lục chạy bằng toán có cột mò bị cruza phiền anh dùng đây còn đấy là về để cột điên sốt chạy đắng cột ọt miên thơ tam bụng đại cột đấy chắc mê cho ngon nâng á trâu tầm miên khu ba luôn này chạy cực luôn này thà cho anh trong bàn phần nè dương bởi riêng ôi côn dương sông nâu tổ cô cruza dương đôi bụng riêng ở việc khai ôi việc nhớ ở nhua ôi việc thơ tam dương tầng ó rước coi dân bồi điện ở biển nưng miên phep khla hán hiên phải chôm hiên to su chỉ vớt hiên cho đời mong luôn ấy rước coi dân bộ một đái nưng quăng slap bát đi ở nơi ruộng mà tạ đi anh nói bây giờ ta vẫn đang ngày sao chụp phep biên ta vẫn đang ngày đại chia mê được nông cừu lõi dân mưa tạt clay vẫn đang nhận đắng ngày anh nói nhầm trong ai du lịch cho nó nên vô anh nói được đập tràn đó rồi ấy mai giờ cả tuk tơ gặp quăng này cứ một nút một nia từng o từng nhẹ được nom từng bồi chia bồi ruột cắt kích mình nuôi bị cắt chắc chứ sập ấy. Tại mình nuôi đại miên sao mà thế thế á? Kể ta sập tới ao miên chua. Đôi bây giờ bảo lấy mũi kể ta rụp băng chi là tệ, mà cha năng niệm một cột tăng là chi là tệ. Kể ta rụp cái rụp lột lấy tới kê chua nấu ăn rồi xài. Lo nữa cọ lư bên chăng ấy, cú đại thưa đây lo môn ca sập. Hay dân cứ tập vô trộm sổ mặt vô nuôi cạ mao. Bị đá mà dân bàn đuôi cả bàn ấy miền bàn dân là thư bọn thư bởi hiếp đại cho mùa dân tới thư ở kịp lịch thảm bởi cọp bởi dân á ta là kia ọt lịch đi bởi lỡ bị đám lá dân ta xê giả phơ xê gầm nọt hạt xê á
Tại là dương miền cloud, miền space, miền internet, miền YouTube, miền Facebook ấy dương tục ai cả xa nâng tưởng ngọt. Chẳng phải bạn liệt băng nó một tôi chờ đất nữa. Hay phải bạn liệt băng nâu liệt chạy đăng này kê chanh mò này dưới hiên dưới cáp bớt nữa. Chẳng bạn phụ lúc thơ sạch chăng với âm tăng vị trà. Bịa sạch chá bạc chế bịa bằng sạp. Hay bởi dân thư mày được nôm dân trong màn cũng rù kê dân cứ tạo ôi kê út ôi kê lực chương ôi kê giật xa dân mình dây cá bớt á. Nhưng ọt miền sạch chật thuốc nóng luôn á. Khi miền nàng kê đạp thế hay viên nàng sạp tờ tam chỉ vật bởi dân chân. Tìm phó cư dân nàng sạp bắt nâng á. Bởi dân cứ bị ọt miền sạch chật thuốc. Mà nếu cứ dìa rừng bớt nàng chân không bụt xa đâu của riêng làm bí. Ở đây sạch chạp buồn. Cứ tục sạch chạ sạch đầy bớt. Bạn hát tên tầm miền. Sự mụ tự diện sạch chạc, sạch đầy bớt cứ lâu rồi luật tốt cái cùng miền. Hát nằm mà cất tốt nó tên tầm miền. Hay nì rốt sạch chạc, sạch đầy bớt cứ chốc cháy về tao tầm miền. Lâu cháy về tao tầm miền. Hay bàn miệng sạch chạc lúc bằng hai bí vị thi đọc sạch đầy. Sao sạch mà thị bàn nhà năng. Nói chứ nế, bởi dương mơ ông bí sạch chạp hiếp nữa. Dương cụ đầy dô mọc bà bà. Ông bí chỉ vật dân quân xa lạp thế, chết chỉ riêng chết thị mô rộn á. Đối chân này dân thua ở đây chứ cũng rú hay. Đồng bây giờ chết cầm ở chia môi rừng mòm. Tức là dân bắn đọc bắn tôm này say. Không mê nhờ bỏ dân nâng. Ôi bị rừng mòm, ôi bị khá hàn. À lấy dân mơ đôi chập đạp quân tình yêu kia lô cất xa rai. Chỉ nhẹ bù riêng, sắc hay đạp cục. À lấy nâng cắt tô quật buôn chân nằm. Đòi chọt bà căn quật thầm ấy. À, mình riêng chào, mình riêng chào rồi. Bởi dân đã tốt vì đam tăng vì tôi bông tì nâng ọ dốt thì thua hay nâng. Hay tốt mình riêng cha dây. Cho bụi bọt ở cực tình ọ nâng. Mạch cử mình đã cốc ta. Mà nước là ọ đã cực vì bà nhà sẵn cốc hay dốt kia ta đã cốc. Hay là bất khmênh khmênh. Ê đôi cả nhà riêng xảy bếch ấy nâng. Đây chỉ mà chức được bó này. Xâm phuôn. Xâm hạ cung xâm phuôn. Bản đa nhìn sách bà nhà vốn không ai. Đại lúc cắt ra đặc nó mức. Bật từng cài giả lại khỉa hơi. Chắp mà chức khỉa từng xây từng pro. Chụp đọc nữa. Sắp đặc mình khỉa dụng bà làm bệnh đọc xóa nữa. Vô ta đã cục. Hay cho thật bộ nâng ấy tơ bộ có ạ xe được phiếp xung cung. Bộ cất trả lại cho. Nếu bê đã trao crom tả lá ca hôn ấy. Nâng ở miên sơ bằng kết khơi miên ảo bút miên chút thôn tập quân ấy phá nâng. Hay ta chọn bọt ở cất đã cục. Hay thơ bẹp nâng dương vô khu cơ ba được cất mới. Thảm nước cha cả cha tơ vì mình mới cha thế cho khmênh đặc nôm nâng. Sao mà thế nâng này. Hay rừng ấy tớ vô khmênh đại khní còn là khoác phai rừng sổng công nâng. Khmênh đại sản lãnh bạc thàn miệt đa thòm chiệt nâng. Sát tớ khmênh bỏ tới kê lực biên chú này đâu khmênh lên lực đã cục chùn. Hành chân chân ấy cũng rù lọ mấy cất. Mẹ đặng nông cũng rù lọ mấy cất. À lời dân bạch dây đo khní khmênh chú chôn bà tay. Tô bây chôn bị ca đôi lộp phun dốt nâ. Quát khní bị ca tại khní miên tà mốt chá tà sài chá tà dây tà bộ khní việt thôn khi nhà miền chất sẽ lành chết sẽ lành có mấy con dê khó thế con dê mà mắt đại nhom chập bàn con dê lõn á tha và tê chết muối tao ta bẩn đó oi bị chôn khla han ba bị tê chết đứng ngay ru điên miền chỉ vứt tao mốc tiệt bởi dương mình bẩn đó bị chia bọn oi khla han tê nó bỏ tê kê nâng sừng cục sừng cọt dương hay chôn chi lớn hay lép từ bạn dương tại mình đó rồi chứ này mê được nom na cái đó đây miền nằm na hay mình bẩn ra bị chia bọn hay bẩn riêng bị chia bọn oi khọp khai được cai vô cục chỉ ti à sai được bỏ chỉ bỏ khla hán á, lục phun chút có tha, mấy được mầm nó cứ cầm phong tại bẩm ra mình sẽ ta bỏ đi, hay sẽ đạp quất, chắp quất đã cốt của màn đó còn khai đây, à lỡ đã cốt quất đôi lực thì bấy nè, đây chỉ mới đã đo ngay lực thì pì, và lực thì pì, và đây cùng riêng nó bị chăn đó ngay, thấy quất ọt, lục phun chút á, quất bị ca mình tên mình luôn. Bị ca là phép đo cầm rất nâng hay dô ta đã cốc bằng đây thả nét đã đạc cốc phân chút nâng cư một nước bị ca on trên phân chút ở tiên á. Phân chút cất bị ca đai chương á, tại con ọt bị ca mà đây con ọt bị ca khu cơ ba lên á. Tại nét đã chập phân chút ở đạc cốc á, một nước nâng cư chút tay mà nòng. Cư bị ca khlăng tay mà nòng mà. Cư khu này dê tay mà nòng. Tại dương on đa thân nâng ấy. Hay miên là ép ọp hay ơ đo thân nâng ấy. À nét chập, à nét phơ nâng vì mà giáng đấy là nét hay ơ nó vì à cọ chương tới tiên á. Để con trô rộp bọp bẹp nâng, ông pơ tu dụp bẹp nâng, chắp một nông bị ca để quát con là sẵn đánh mặt tệ nâng, ngay thì chọt quát thác bắt chết ấy chẳng. Rồi gọi nhuông bọc co, miếng cả xanh để sống. Quát thơ ấy cơ, quát chú ạ thơ má luôn anh bán thôi nâng.
hay dân khơi nhà chấp mà nung tạ cục cho nó nấp đây quật miên côn tôi nấp đây quật trâu trâu bắt bong nó phi cọ đau chụp bọc mê nhá hay khuôn ai nhô sát ta đo pê na sát ta cầm sót na đùm nức đo là đứt ta ca cầm sót na hết ấy mà thơm mà này dùm ấy sẽ lành ta côn trao khuôn ai sẽ lành ta cú xa khuôn ai có sót tầm nè ấy cho mấy cơ chập cú xa khu mẹp sinh đã cốc ta khu cơ bao này ai nhá chia sẻ chị bay sái chứ có chìa mà nụ khu cơ bao bay sái được khu cơ bao mà nụ anh đang dừng dịa đo là đòi á thơ cầm sót chạc lên chạc ruộm anh đang ban đây sở mây bỏ ra đây có họ kê để ăn miên bùa miên ấy thật sở mây mà đang dùng cốm nâng căn là chạc cái căn là cơ bơm á căn là chạc cái căn là khơi nhỏng bí ốc bạn đi sai bay sai khăn ông luôn á mình miên là phiếp chìa mà nụ khăn ông luôn á cứ ở thơm mà này dùng mình tên sở lãnh khu xa côn khu anh xúc có đông rung mà nè thọt út đo xa thiên lại chuẩn còn tay khu xa này là tới chấp cái đã cục ạ à, nhé mình con tôi ở à, lời dân mơ nè khá mà đai xa lạp ở bục xa lạp ở bàn chanh mà thức bọn bục luôn là không cục tạm bớt ná không chụp bác kia tức ăn ở nhá cả nà miên bục mà đai xa lạp được có chư thông ngôn ấy á kì ôi đó lên mó tay dương ọt miên tầng ngon chào crom tà lá ca ní cứ xa hao dung khu nông lô cắt rất luôn ai nứng quật chỉ khám mê chùm non cõi tại quật ớt cứt đo rừng nâng hay quật tự nhiên đo sọc bỏ ràng miên miên nè chụp tô cho nó đã cục cho nó đá là bụng mà đáy sẵn bát mà thức bọn ớt bát mà xu sọc tục hay miên bóng sợi mà nếng cất cất mà rít đầm nạc cao trong cõi đây nó không cục nào lại hay quật xong vò oi lên đây quật mà chụp quật rồi quật nâng sẵn bát mà bàn khinh mục đấy ớt là vô chào cọm ớt là vô ta bây giờ rốt khóe đập ở môi đồng bò liên ấy nâng nâng ọt thuần mơ khương trăng khương chứ bị hù hù bị ca bởi màn á bây giờ đang dừng lưu hay dừng tao tình dưới tao thơi tròn là bây giờ nâu xin ngắt bằng đây ta dừng ọt miên chất mê ta thôi đúng không ọt miên sả màn là chất đúng không cứ impassi mà nước lọ có cái mơ rồi lỡ impassi cứ sả màn là chất hay mê đằng nông khóe ta miên impassi như thế miên sả màn là chất như thế nông cạn này bởi màn này không được làng nữa trong sự bệnh chết bây giờ màn chất bóng nung nung chắc bạn nơi khổ nông tế sở rầy nế kì mơ một nước á thà bản nước ọt miên impassi ọt miên sở màn chất hay ọt miên conviction cho lưu sạch đầy lo hay kì ọt rộp án đi cầm hôn mũi ọt vô thư cá đi chắc bạn kì miên thư tệ à intelligent á chúm này bánh nha IQ cứ intellectual quotient cứ cầm rất khu ba ca cứt hay kì thư tệ à EQ tiền chào emotional intelligence cầm rất nơi sao mà nó chất nâng meta thua nó kì mớ nè kì mình ai vô một nước bạn nâng từ thơ mê được nôm được thơ cao trong môn kế bán đi vô bóng plan vô nước chung bên kia nó cứ một nước nó có họ bọc ra miên chất sả hào ọt chè nó đã số cấp kênh và vánh à thơ mà nó dùng được luôn ai nhưng chắc là với nhóm gì được ổn nha vì rút hiếp việc thống nè còn ta chỉ mê được nôm á chỉ mê được nôm của rú á trâu mơ được ổn trâu miên sao mà nó chật trâu miên meta rung bị hiệt thua hay trâu tài chết sẽ lành một nụ ở bàn smart kia miên là tham ăn thì dùng chẳng ấy sẽ lành thì côn hồn anh sẽ lành thì cứu sang hồn anh còn đây côn này đã tới cứu sang này tới đã tuột đã thiện đã chập đã cục rứa co tập cấp kinh bảo ban bớt chiêm kia để mày dùng mình chăm hồn anh nhá anh đừng việc rõ nè bạn bà sao mà côn năng lục xin được thuận bà đời xa tại tây bờ liên giang khơi lục bù ta lục bù miền dù bò chẳng nào đây chuồn dù bò bị chìm rót mai đời khơi tha cả đặc nom robot mê đặc nom sắp ngay chìm xe cứ từ cầu hôn ní ban thua ao bị tê công bị chia công phong tại lịch long nước non bầm nó cứ bị chìm bờ rót từ tại tu tiền bờ tê háo dù bờ trốn dù bờ quay đẹp pin cầm lắng cứ chầm nã sọc từ tại lơ hà sắp bị rồi chịp xác cư tờ bà tê Thái, chương bì liên nét nâng bà tê cửa rấy chụp bón quy trang nhìn kì chương bà tê nê nê tăng ngọt ta lục tu miên tê xả nạy dàng nà đáy chùn chùm phù bà chìa bà rọt khám á đồng bây ao miên ao bà tê công bà chìa dương miên mê đặc nôm cùm rù mê đặc nôm lọ đặc nôm bà tê công bà chìa dương ao miên phíp rì chùm ra bất cốt hàng cầm ao bà chìa bà rọt khám á chùm nạ sọc đôi sập ngay nì bà xa mì chìa lục tu ông con trần đã chấm phúc nhóm mà mình phải như vậy vì mùi tập quán bàn lược mà dạng mấy cái cà riệp rộp mà tổng ổn ạ còn nhóm chọn lược rừng mùi vì bà nhà thả ế sọng dương đi chìm ra nà
là ổn nè miền phâu miền thân miền trị bệnh ấy tạm sọc tạm tế chàng dương mưu khởi nhận á và này mong bố ôn đó dương kết mưu bị thôn thiên trọp sầm bạch triệt dương vinh và đó ta ta dương miền là vây nào lớn tức đây Campuchia bỏ dương đó đó là o ất cho chẳng gì chẳng dương miền cực thôn thiên đó dương miền bây chớ rồi tì môi tì pi dương miền rai mi rai tăng bị away away đồng off cứ thế thôn thiên nông tức đây thì Campuchia dương cứ vi sầm bô sập bài nè dương mình cua chỉ bẹ kia rồi hút đo chiên mùi mơn liền nè chẳng á bóng pô đồng off cái này bà hai chế ớt ban kết thả ta plau thno miền vì là miền tia miền building thông thông nâng tao về chỉ lui rồi bỏ nạn này dạng mày tớ ra tha bị ba bằng cớ lui bằng cớ ở tầng nâng người dạng mày tha complex tha dương chụp vẽ kí nè bị chi bộ đoạn nhưng chụp vẽ kí thung nguồn nát thung nguồn co chụp vẽ rót vô mua bị chi bộ đoạn nhưng vô thuộc chạy kí làm mấy vô mỏ đã có bao mua chìm luôn vừa với môi một chìm luôn chẳng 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 bàn dương bọn cỏ chẳng bọn bọn dương bà ở đằng ấy mơ tàu building stone sky thông từ nông phu bọn bọn dương môi chìm luôn cứ thế mình mến bọn dương ấy dương chìm bẹ kia chứ đó dương mà trâu chìm bẹ kia chó trọp thôn đồng ổn này ổn bị lưu phép đây gặp một chìa bọn dương đây xong bố tự đôi xong bắt thơm một chìa để dương bắt bọn ổn dương co sang và tê dương ọt bán nè dạng mày tao ổn ní sát tay ổn bơ bốc rồi lùi rồi bóc nẹ đặc nôm sắp thằng ấy nâng à cứ mình mê nẹ đặc nôm là ổn thế cứ nẹ đặc nôm mình là ổn chồng như dân à chân chẹp bẹ kê buôn co chẳng ní nè rốt chẹp bẹ kê rồi phải chìa bôn đó phải chìa bồ rốt chẹp bẹ kê à nâng ruông đâm bây chẹp bẹ thay chẹp chiếc cho những cho như là chiếc chỉ bẹ kì cho bọn bọn những chị ấy cái chân này chỉ bẹ kì sọc ngày này là cái bao cái pra thì thua tốt bụng mình bọn bọn những cứ thả bao được một cái sọc ngày cứ thả dây bị chia chân không ai tỏ nó không đồng vật tên chết chỉ bẹ kì 80 phía rồi hả lắm 80 cao sắp phía rồi sách ta chỉ bẹ kì được không thế này kia nơi nào có chết bảo đây là thần nghĩa kia lùi nên chúng ta chụp vẽ cái buôn của cò tổ ốc này chẳng khơi thả bóng phụ nhưng một thần nghĩa là ọt phải lịch lịch dừng mơ khơi nhỉ xâm mất để phó mùi dùm luôn miền phâu thân hóa miền người ta dừng mơ khơi miền trẻ xâm mây bóng phụ nhưng cú xóm dừng bún có con tay sắt tay bóng nó kế đẳng ọt chẳng mê đẳng nó dừng sọc ngay nâng ọt lọ thế bóng phụ nhưng trâu tay kết cú dương trâu tại đọt sài đầm mấy đọt đôi mấy đất nó mọi bán và sao chiên nâng ở ban lọ trên nâng đầm mấy ca pia dương ca pia và tê dương vui dòng mấy ở mấy đất nằm trọc trâu dương bàn luôn thằng ọc này và mình chẳng tí dương đang khai tâu chia áo tha do bọc và tê là mùi mình khán tí mấy đất nó dương là biếm đi chẳng nhóm xong một phiêu níu đó bỏ bộ chú nằm chia tầng ốc cả lấy mơ là bàn cho bác vì nứt ở chỗ bác tạm đàn xa bỏ đàn miên thua dạng mệnh bỏ đàn miên để trăm trâu ở quay đầy mưa khuyến bỏ bộ ôn cùng ôi bỏ phía cháu dừng trâu tên là dây dừng trâu từ lưu dụng một đọc sài đầm bây cà phía chiếc đầm bây cà phía sức rồi bỏ dưỡng ngọt phía chiếc thì bà tái lại khát trâu thì miên nó không thể cảm chìa vậy vậy đây đất nom sắp thay để trâu bằng phai cháu nó cứ cứ dương ăn prom thế ăn prom chuyện lại khan chân chia tập tại bàn rùa dương có bàn rùa đây chân bằng phôi cần ở cái này complete sao bởi vì thua bà dương mình ai trộm mà thế bị pro dương trộn bạc ngôn na cứ là bởi thế không ai tối mùi tức đây thông ở quay với của miên khúc giang đó dương mình cua bọt bạc rốt cho sọc
từ lâu sọc kê từ lâu xí chun ca là hốt đó từ sông tiên kê tiệt kì vì tam từ thuốc ba nó sọc kê nó sọc thay ấy tam thuốc ba chân quay quay rằng ở rất tha bị ba sọc ngày nhưng mình mới chia rất tha bị ba đất non là ở thế rồi mình đập mà dương chân bằng phôn từ ở cái này dương cầu là từ ở cái này này dây sợi đấy tiêm tia sứt sợi phết bị chia từ tay ở bàn mà mình tự dương bàn thì cái này sọc từ ở cái này hình như ngay kiểu thời thời phần giấc của phía bên kia có đó này.